보그라 나쁘노 파이터티냐 반다워 선벌 바르 플레이 남소고 바사가예 이게 선플레이 카통 포고 선거가 약박하라고 보박하는 거 saling sampai sini buka berapa? Sini di prasarok ni sebuk bodol tongbai mani agi kai juda ngai tongbai kya kai tabuk joto no khanang la ye bubagra bai baksa bubagra ni thaniwo bubagra no subanai ni bubagra ni bodol phaini ni tabuk kaisa bodol khlai lai khaba kai tabuk je tripura hawo jeta tiprasarok ni je sebuk bodol tongmani joto no sabai bai tabuk kaisa gatal khom khanin thani tongo kai abo bubagra no buk khainai disa thanya bufuru bok khlainai tai bufuru committee khanai abo bo saklainai tabi yabo joto jeng ya phari robai kha mungke sosong jaka bu munga abo bubagra je dino saklayana adino no ngana abo tamong nai ya bubagra saklai rowan tini jas ngo simi khai tini joto no jeng kaisa malai le mung khata abo joto bodol rok no agi khe juda bodol tongmai mani kabang ma bodol tongmani a bodol joto subai bai tini jeng kereng saklai bubagra bai khlai jeng kurung pathunga malai le tai kubuni party ni bodo hakyaro kubuni party bole jeng party to phaya oro sebuk simi phayo oina sebuk to oina ngo jaga bo tongo athani sebuk bolte ang sakable tiprasarong ni khai tabuk sebuk bodol tai kerikha jeng tabuk je regional je tamnai employee group je tongmani oborok joto subai bai tabuk kereng sang laikha ka bumung rok bubagrano saklayan abo tamong nai ingya bo je pro committee saklayana jengno saklai rona apu mung saimanai tabuk khai jeng saimang raya tabuk ke hamsa